Tameidiau o Ymchwil TAR gan y tîm y tu ôl Emma and Tom Talk Teaching. Helo, shwmai. Gina Morgan sydd yma heddiw a byddai i'n cyflwyno'r podlediad Tameidiau o Ymchwil TAR. Byddwn ni'n ffocysu ar enghraifft o ymchwil o safon uchel a gyflwynwyd yn aseiniad 1 gan fyfyriwr o'r cwrs TAR Uwchradd cyfrwng Cymraeg. Diolch o galon i Beca Harries o'r llwybr Ieithoedd Tramor modern sydd yn ymuno â ni heddiw ac yn rhannu ffrwyth a'i gwaith ymchwil gyda ni. Felly Beca, shwmai, sut rwy ti? Haia, diolch am ynghael. Croeso yn barod, diolch am dy amser di, Beca. Right, felly y cwestiwn cyntaf. Beth oedd dyfais ymchwil, ac wedyn yn dilyn hwnna, pa fath o arweiniad ges ti gan dy ysgol arweiniol o ran dewis dyfais yn iawn? Wel, fy maes ymchwil oedd hybu cyfranogiad a hyder ar lafar yn yr iaith darged, gan ganolbwyntio benodol ar ddosbarthiadau cymysg ieithoedd tramor modern, cyfnod allweddol 3. Ac cwestiynu oedd y prif thema, meddwl pari rhannu a galwad oer. A gosodwyd cwestiynu fel prif thema gan yr ysgol am ei fod yn sgil hanfodol yn yr ystafell ddosbarth, fel ych chi'n gwybod, ac mae'r ysgol oedd yn brifysgol arni i gydnabod fel arf i wirio dealltwriaeth, gwahaniaethu a datblygu sgiliau critigol yn yr ystafell ddosbarth. Y prif resymeg dros ddewis yr is-thema o gyfranogiad yn y dosbarth oedd bod amharodrwydd i gyfrannu ar lafar. Yn amlwg mae hwn yn un o'r prif heriau pan mae'n dod at addysgu ieithoedd tramor modern, mae plant ofn siarad yn y dosbarth, ac oedd dyma oedd yn amlygu hun yn yr ysgol yma oedd bod merched yn cynrychioli rhan fwyaf o'r disgyblion tawelaf, yn sgil yr amgylchiadau byd-eang ar hyn o bryd, mae llawer iawn o blant yn treulio amser adre, ac felly mae annog cyfathrebiadau ystyrlon yn y Gymraeg yn gallu bod yn anodd, heb sôn am mewn iaith rhyngwladol. Felly o'n i'n teimlo pan oedden nhw'n yr ysgol oedd yn bwysicach fyth i wirioneddol weithio ar llyfaredd. O ran y cefnogaeth ges i gan yr ysgol, nathon nhw ddarparu llawer o wybodaeth a data, gan nodi bod 36% i 45% o ddisgyblion yn dewis ieithoedd ar gyfer tygau ar gyfer taledd bob blwyddyn. Oedd hynny'n dangos bod wir ymrwymiad i'r pwnc a chymhelliant i'w astudio, sy'n ffactor bwysig iawn yn sgil cyfranogiad. Serch hynny, nodwyd yr adran bod diffyg hyder a gallu cyfnod allweddol 3 yn un o'r brif rhwystrau ar gyfer y dysgwyr. A felly es i ati siarad efo Athrawon yn yr adran. Oedden ni hefyd yn siarad gyda hyrwyddwr ymchwil ynglŷn â syniadau o ran cwestiynu bydd yn annog llafaredd atebion ar lafar a'r fath o gwestiynu oedd hi'n defnyddio yn y dosbarth. Felly yn camu tu hwnt i'm hwnc i weld os bydde hynny'n gallu helpu. Felly nes i gael llawer o sgyrsiau yn yr ysgol ynglŷn â'r thema. Ie. A ti'n sôn am y term iaith darged. Wyt ti'n gallu jyst esbonio hynny i'r bobl sydd yn gwrando? Achos dyn ni'n defnyddio'r term iaith darged mewn ffordd benodol yn dydyn ni? Ydyn, felly iaith darged yn y cyd-testun yma ydy Sbaeneg a Ffrangeg i fi, ond mae'r ymchwil o'r ffordd es i ati i ymchwilio, dyle'r ymchwil yma allu weithio mewn cyd-destun ieithoedd rhyngwladol yn gyffredinol bod pob iaith yn wahanol, ond oedd hwn yn fwy yn ymwneud efo annog y cyfranogiad yna ag darparu'r iaith. Felly oedd hynny ddim mor benodol ynglŷn â pa iaith bydde fe. Ie, na fe. Okay. Right, wedyn yr ail gwestiwn. Sut es di ati i fyreinio dy ymchwil a sicrhau bod y maes yn ddigon penodol? Achos fel ti'n codi, mae pethau fel iaith darged neu cwestiynu yn feisydd anferth. Sut oeddet ti wedi sicrhau bod llinyn neu ymchwil penodol yn dyfais? Wel, oedden ni'n gwybod yr hyn oedden ni'n gweld oedd yn her yn ystafell dosbarth. Oedden ni wedi canolbwyntio ar be dwi moyn gwybod, sut ydw i'n gallu gwella fy ymarfer i yn bersonol. Ac nes i ddilyn y trywydd yna o
dwi'n gweld disgyblion yn ffeindio hi'n heriol i siarad, felly o'n i'n meddwl dwi eisiau gwneud am llafaredd. Oedden ni'n gwybod bod angen i fi ffocysu ar strategaethau cwestiynu. A wedyn wrth ddarllen am y pwnc, dargan fi bod meddwl pari rannu a galwad oer yn strategaethau cwestiynu adnabyddus iawn, y rhai mwyaf adnabyddus falle, yn sgil annog cyfranogiad gan y mwyafswm o ddisgyblion yn y dosbarth. Yn ôl Black a William a Sherrington, nes I ddarllen lot am Sherrington, achos oedd yr ysgol yn wir yn talu llawr y sylw i strategaethau gan Sherrington. Felly, dyna sut es I ati lawr y trywydd meddwl pari rhannu, galwad oer, a meddwl am llafaredd a siarad. Ie. A so wedyn, sut roedd wedi'n sicrhau bod y berthynas rhwng yr ymchwil yn gyffredinol, y maes yn gyffredinol, ac wedyn dy bwnc di, dy ffocws bynciol di yn addas? Felly, oedd hynny'n sgil dewis ffynhonellau cywir. Felly, bu hynny'n llawer o waith darllen, achos oedden ni eisiau dewis y ffynhonellau oedd yn gweddu'r hyn fy ymchwil yn gyffredinol, a ddim unrhyw ffynhonellau oedd yn gysylltiedig efo unrhyw bwnc, os oeddech chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. Felly, oedden ni ar MetSearch a Google Scholar yn ffocysu ar llafaredd yn cyd-destun dysgu iaith newydd. Felly, nes I edrych ar llafaredd a siarad yn sgil dysgu Saesneg fel ail iaith. Nes I ddim cyfyngu'r ymchwil yn hollol, oedden ni ddim yn meddwl am y rhaid i fod yn Ffrangeg a Sbaeneg, ond unrhyw gyd-destun mewn ystafell dosbarth, lle oedd plant neu disgyblion yn trio annog cyfranogiad, neu athrawon yn trio annog cyfranogiad mewn cyd-destun siarad iaith hollol newydd, fel petai. Felly, oedd y meini prawf ddim yn rhy gyfyng, ond o'n i yn ffocysu ar hefyd y strategaethau cwestiynu, meddwl pari rannu a galwad oer hefyd, mewn dosbarthiadau Saesneg fel ail iaith neu dosbarthiadau ieithoedd tramor modern. Ie, na fe. OK, gwych. Right, cwestiwn nesaf. Beth oedd dy 6 ffynhonell a beth ddysgais ti o'r ffynhonellau yma? Reit, felly, o'n i'n awyddus I gael cymysgedd y ffynhonellau. Oedd yn ymdrin ag ymchwil a chanllawiau hygyrch, oedd wedi seilio'r ymchwil fel o'n i'n gweud. Felly, oedd e'n bwysig brambell I ddarn yn ymdrin a chyd-destun cyfrannu mewn iaith arall, ond roedd yn her dod o hyd I rai oedd yn sôn am ieithoedd tramor modern mewn cyd-destun Cymru yn benodol. Felly, dewises I ddarnau oedd yn Saesneg, oedd bron pob un darn yn Saesneg. Mae ffynhonell 3 a 4 oedd yn edrych ar weithredu meddwl pari rannu mewn dosbarthiadau Saesneg fel ail iaith. Ond oedd un darn hefyd yn edrych ar iaith darged, felly Sbaeneg neu Ffrangeg, yn yr ystafell dosbarth, ac ddim ar gyfranogiad yn benodol, ddim ar hybu cyfranogiad neu ddim ar gwestiynu, oedd yn edrych ar gallu ieithyddol fel ffactor sy'n effeithio cyfranogiadau ar lafar. Felly, faint o iaith sydd gan y dysgwyr, faint o iaith ydyn ni'n gallu darparu iddyn nhw mwyn iddyn nhw allu ateb yn yr iaith. Felly, nes I ddysgu llawer ynglyn â pwysigrwydd sgaffoldio, yn enwedig os yw iaith yn hollol newydd I ddisgybl, mae angen iddyn nhw gael y geirfa yna a adeiladu ar sylfaen cryf cyn gofyn iddyn nhw gyfranogi ar lafar. Bu rhai o'r ffynhonellau argymhellion gan yr arhwyddor ymchwil. Felly fel o'n i'n sôn, 10 y gwyddor Rosenshine yn rhan bwysig o ymarfer yr ysgol roeddwn ni yn ddi. Ac felly oeddwn ni'n dilyn darn gan Rosenshine I edrych yn union ar gwestiynu yn benodol. Ac yn sgil y ffynhonell olaf, ges I nifer o drafodaethau gyda myfyrwyr eraill, a'r consensus barn ynglyn â galwad oer oedd ei fod e'n dychryn dysgwyr ac yn gallu chwalu y hyder, felly dyna sut oedd llawer o'r myfyrwyr eraill yn teimlo ynglyn â galwad oer, oedden nhw ddim eisiau defnyddio fe. Ac oedd hwnna'n elfen bwysig I fi wrth ystyried cyfranogiad, oedd yr hyrwydd o'r ymchwil wedi gweud,
gwna alwad oer, mae'n syniad da I ti fynd am alwad oer. Felly ti esbonio, Beca, allu ti esbonio beth yw galwad oer? A galwad oer, felly, sori, yn cymryd gan y tal bod pawb yn mynd i ddall beth ti'n gweud am y termau yma. Felly, galwad oer yw cold calling yn Saesneg, a mae ganddo fe enw eitha negyddol, ond strategaeth cwestiynu yw sydd yn gofyn ar bobl, ar ddisgyblion a'r hap, mwyn I unrhyw un fod yn barod I ateb ar unrhyw amser yn ystod y wers. A felly mae'n golygu bod dysgwyr, hyn nes I ddarganfod hefyd, yw bod dysgwyr yn mynd I fod, nhw'n mynd I baratoi yn fwy trylwyr ar gyfer y wersi. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd I, os mae yna athos o alwad oer yn rhan o'r ystafell ddosbarth, maen nhw'n gwybod yr hyn sy'n ddisgwyliedig ohonyn nhw, a maen nhw'n gweithio'n galetach. Ac yr hyn nes I ddarganfod o un o'r darnau darllen oedd bod disgyblion mewn ethos neu mewn ystafell ddosbarth lle maen nhw'n gwybod fydd galwad oer yn digwydd yn y pen draw yn cyfranogi o'i gwirfodd eu hunain heb I alwad oer ddigwydd, achos dyn nhw ddim eisiau cael ei... Felly mae'n creu awyrgylch o lle mae'r plant a'r disgyblion yn fwy parod I gyfrannu ar lafar, a hynny mewn unrhyw iaith. A Beca, dwi'n credu bod un ffynhonnell ar ôl nawr, so beth am dy ffynhonnell olaf di? Felly, y darn... Hwn oedd y ffynhonnell cyntaf, ond dwi ddim wedi sôn amdani eto, ond y darn oedd ni'n ffeindio yn ddiddorol iawn oedd darn gan Christie o'r enw Speaking Spontaneously in the Modern Foreign Languages Classroom. Ac oedd e'n ffocysu yn benodol ar darpariaeth iaith ar gyfer dysgwyr. Felly mae'r ymchwiliad yn ymdrin ag elfen allweddol wrth ystyried cyfranogiad. Felly oes ganddyn nhw'r iaith I siarad. Nid yw dysgwyr yn barod I wneud camgymeriadau yn gyhoeddus, a felly maen nhw'n llai tebygol o ddefnyddio'r iaith targed o flaen ystafell ddosbarth. Ac mae'r ymchwiliad penodol yma'n cynnig strategaethau I athrawon ynghylch faint o ddefnydd o'r iaith targed ddylen nhw ddefnyddio. Felly, sy'n ni'n argymell hwnna fel darllen I unrhyw un sy'n wir yn meddwl ynglyn â sut I ddefnyddio'r iaith targed yn ystafell ddosbarth, oedd e'n wirioneddol ddiddorol. Da iawn. Okay, right. So wedyn, symud ymlaen nawr at y cam nesaf, sef y cyflwyniad yn yr ysgol. So, fel ti'n gwybod, ail rhan yr ystaniad yw bod chi'n cyflwyno darn i'r hyrwyddwr ymchwil, ac efallai y tîm ymchwil, neu tîm yn yr ysgol. So, beth yn union nes ti gyflwyno, a beth oedd ymateb yn yr ysgol I dy ymchwil di? Felly gyflwyniais I ar y cyd, felly bu llawer ohonyn ni'n cyflwyno cyflwyniadau un ar ôl y llall, ac oedd hwn yn ffordd oedden ni'n meddwl, oedden ni gyd wedi elwa o'r broses hynny o weld be nath bawb wneud, a beth oedd canfyddiadau pawb o fewn yr un fath o faes, felly cwestiynu, ond yn mynd lawr trywydd really, wirioneddol ddiddorol. Felly nes I wneud cyflwyniad oedd yn ffocysu ar yr hyn oedden ni'n argymell i'r ysgol I wneud. Felly siaradais I chydig bach am fy nghanfyddiadau, ond yn benodol am amcanion neu'r hyn roedden ni'n meddwl os ydych chi am annog mwy o gyfranogiad gan ddisgyblion swyl neu merched tawel yn y dosbarth, dyma sut bydden ni'n mynd ati I wneud hi. A'r argymhellion yn hynny oedd arbrofi gyda defnyddio llawer o alwad oer yn ei ymarfer mwyn gorfodi cyfranogiad yn arbennig gan ferched swyl. Rhoi gwybod I ddysgwyr eich bod chi am weithredu galwad oer mwyn iddyn nhw baratoi hatebion. Felly un o'r prif resymau yn un o'r darnau oedd cynnydd mewn cyfranogiad oedd oherwydd bod dysgwyr yn gwybod yr hyn oedd yn ddisgwyliedig ohonyn nhw. Datblygu cynlluniau meddwl peri rannu gyda llawer o sgaffold atebion mwyn iddyn nhw ymarfer gyda llawer o sgaffold cyn mynd ati I siarad yn fwy rhugl. Cynyddu amser aros oedd yn fater ddari godi ar gyfer pob un o'r myfyrwyr. Oedd hyn yn rhywbeth oedd wedi codi I bawb. Sherrington hefyd yn awgrymu strategaeth 3 cham sy'n cyfuno meddwl peri rannu, galwad oer a gwirio dealltwriaeth mwyn codi hyder dysgwyr a gorfodi pawb I gyfrannu. A achwilio ffyrdd o drosglwyddo strategaethau cwestiynu yma i'r stafell ddosbarth rhithiol yn ystod cyfnodau gwarantin. Felly dyna oedd yr hyn nes I argymell, ac fe ysgogodd sgwrs ynglyn â rôl llyfaredd yn yr ystafell ddosbarth mewn perthynas a phynciau gwahanol.
ar ôl cwestiynu mewn iaith gwahanol, a sut mae cwestiynu'n gallu bod yn wahanol iawn, yn ddibynnol iawn ar y pwnc felly. Ond oedd yr un peth oedden ni wedi gweld oedd roedden nhw eisiau gwybod sut byddwn ni'n gweithredu'r canfyddiadau. Ac yn seiliedig ar y canfyddiadau, yr hyn sy'n bwysig mwyn annog cyfranogiad, oedden ni'n gweld oedd bod creu ethos ac awyrgylch o alweldoi, lle mae dysgwyr yn gwybod yr hyn sy'n ddisgwyliedig ohonyn nhw oedd y peth pwysicaf. So, oedd ti'n rhannu dy ymchwil wedyn gyda'r hyrwyddwr ymchwil, y tîm yr hyrwyddwr ymchwil, neu hefyd oedd ti yn cyflwyno dy ymchwil yn ôl i'r adran neu y cyfadran ieithoedd? Felly gyflwyniais i'r ymchwil i'r hyrwyddwr ymchwil ag athro arall oedd ar yr uwch dîm. A wedyn nes i anfones i yr infographic, felly taflen llawn gwybodaeth oedd gyda'r prif nodweddion. Ac yna siaradais i gyda'r adran ynglyn â'r hyn nes i ddarganfod fel argymhellion. Ie, na fe. Achos dwi'n siŵr bod sawl neges allweddol ar gyfer y gyfadran ieithoedd yna. Oedd yn benodol iawn i'r pwnc. Cytuno. Okay. A gyda'r pwynt yna, a beth oedd ymateb i'r adran i dy argymhellion di? Roedden ni'n gweld llawer o'r pethau o'r canfyddiadau yn elfennau iddyn nhw gydnabod yn reddfol, ond oedden nhw'n gweud bod yn gadarnhaol iawn i weld bod y strategaethau yma wirioneddol yn gweithio ac yn cadarnhau iddyn nhw ddefnyddio strategaethau sydd yn gweithio yn y dyfodol. Gwych. Right, a'r cwestiwn olaf nawr. Beth yw'r camau nesaf i ti fel athro neu athrawes ac ymchwilydd? Felly, fi bendant yn mynd i fewnbynnu yr strategaethau cwestiynau yma yn fy marfer i. Mae rhagdybiaethoedd gen i ynglyn â galwadoer fel strategaeth negyddol neu sy'n dechrau'n dysgwr wedi chwalu. Mae'n rhywbeth mae angen parhau i wneud. A hefyd bod dysgwyr yn mynd i'r arfer efo llawer iawn o bethau a bod nhw'n lot fwy gwydn na oedden ni'n credu. Ond o ganlyniad i'r archwiliad yma, dwi hefyd am edrych ar sut mae mewnbynnu y strategaethau cwestiynu mewn cyd-destun rhithiol ac ar-lein, achos mae hynny'n her hollol newydd, a hefyd rhywbeth dwi yn fel dilyniant o'r ymchwil, rhywbeth dwi am edrych arno yw lefelu o ran sgaffoldio a sut mae creu dilyniannau cwestiynu sy'n ateb y galw ar gyfer blynyddoedd a lefelau gwahanol o iaith o fewn yr ysgol. Right, wel, ymchwil hynod o ddiddorol, Beca. Dwi'n siŵr bod ti wedi elwa o'r cyfle nawr i ymchwilio advice benodol. Diolch yn fawr i ti am dy amser di, Beca. Diolch am rannu dy waith ymchwil. Dwi wir wedi mwynhau, wedi bod yn sgwrs hynod o ddiddorol. Dwi'n siŵr bod y bobl sydd wedi bod yn gwrando wedi elwa o'r cyfle i rannu dy ymchwil, dy gamau ymchwil a hefyd ffrwyth dy ymchwil. Felly pob lwc i ti nawr fel ymchwilydd newydd nawr yn dechrau dy yrfa yn yr ysgol. Diolch yn fawr iawn, diolch am cael ei. Mae Tameidiau o Ymchwil TAR gan y tîm y tu ôl Emma and Tom Talk Teaching ac yn cael ei gyflwyno'r wythnos hwn gan Dr Gina Morgan. Mae'n arddangos yr ymchwil gorau gan Athrawon dan hyfforddiant o Bartneriaeth Caerdydd ar gyfer Addysg Gychwynnol i Athrawon. Diolch o galon i Beca Harries am rannu ei hymchwil gyda ni heddiw. Mae gwaith celf y podlediad wedi ei ddarlunio gan Beth Blanford a'r gerddoriaeth wedi ei threfnu gan Cameron Stewart. Byddwn nôl o'r wythnos nesaf am pennod arferol a bydd ein podlediad Tameidiau o ymchwil nôl yn fuan.